السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله. وعليكم السلام ورحمة الله. Маца дагӀал. Дела реза хуьлда хьо тхо тӀелаьцна. Цхьацца хаттарш дара со хьоьга хоттала лууш. Мегар ду. Деххьара хаттар хаза дац хьан, жимачо воккхачуьнга олуш, цӀе муха ю хьан, хьан цӀе хӀун ю хаьа аьлла кхойна? Сан цӀе Ӏабдул-ГӀафур ю. Сан да Саид БатӀал ву. Цуьнан да Къедро ву. Къедро да Ахьмад ву. Тхан ден да Бена Веданара. Тхо чоплой ду тайпана. Бена Веданара арадевлла ду. ТӀаккха маса шо ду хьан? Маса шо ду хьан тӀаккха? Сан 85-гӀа дола делла хӀинца. Дала дукха вахавойла. Сан деххьара хаттар хӀун хир ду аьлча, нохчий схьа муха баьхкина хӀокху? Хьуна муха, некъ муха баьхкина боху, хӀунда баьхкина хилла, муьлха? Яъни муха баьхкина, хӀунда баьхкина дийцур дарий ахь? Валла, хӀунда баьхкира уьш, шеко йоцуш, царна цхьа хабарш хуьлуш хилла, хӀара бухур болуш бу хӀокху чу, цхьа керста Ӏедал догӀур долуш ду, дин доцуш, иштта дин лелийча ца магуьйтуш, иштта дин Ӏедал, хала Ӏедал догӀур долуш ду, цуьнах и бахьана долуш жимма, хӀокху чуьра бусалба мах хуур ду аьлла, арабевлла, бакъдерг аьлча, цаьрга уьш бахийташ, тетташ, цара хазнаш нах хилла. И хазнаш нах хилара, уьш шеко йоцуш, и баьхкинарш Делан дуьхьа баьхкина бу. Безачу махка аьлла. Амма уьш бахкийта гӀерташ, уьш тӀе дӀа тоьттуш хилларш, церан жимма политик бахьанаш хила тарлур ду. Теркий императорций, Российций тайна Кавказ яссо. ХӀума хилла иштта олуш ду кхинца. Суна ца хаьа, со хилла вац. Айва, иштта уьш арабевлла, иштта шайн тайпанаш гуллуш, арабевлла, уьш дуьххьара, уьш шайн ворданашций баьхкинарш бу, говраш тӀехь баьхкинарш бу. Цхьаберш Ӏаьржа хӀорда тӀера, Туркой махка баьхкина, Туркойчуьра, иштта цхьа баьхкина бу. Куьц-куьц бу-кх уьш, ворданаш тӀехь баьхкинарш бу, говраш тӀехь баьхкинарш бу. Инзаре хало хьегна царна новкъахь. Дукха хало хьегна. Уьш зударий бу, бераш ду, меца меттигаш йогӀуш хилла, мецалуш меттигаш йогӀуш хилла, бийша меттиг йоцуш, халонаш йолуш хилла, кӀадлуш хилла. Хало къахьегна цара. Амма цара, тхан ден да, тхан да схьавогӀучу хенахь, сан ден да тӀе хьоме веана ву, 1907-чу шарахь кхаьчна схьа. Цул хьалха баьхкинарш 1902-чу шо чекхдолуш кхаьчна, уьш тхан ден да 1907-чу шарахь веана, тхан да 14 шо долуш хилла схьавеанчу хенахь. Цо дуьйцура уьш, тӀаккха тхан деваша а вара, тхан дешиша а вара уьш, цара гуттар а дуьйцура цуьнга уьш, хьегна халонаш, хала бина некъаш. ХӀетте санна шайна, шайн Делан дуьхьа ду хӀара бохуш, атта хуьлуш хилла-кх царна. Ловш хилла-кх царна. Мел хала делахь а, Делан дуьхьа доьлхуш ду вай, дезачу махка доьлхуш ду вай бохуш. Некъахь беллай цхьа а церан? Шеко яц. Белла, Дала гечдойла царна. Хьажал кхаьчна миччахь йийр ву. ТӀаккха сан шолгӀа хаттар, нохчийн хьал муха ду Иорданехь? ТӀаккха хьалха муха дара дуьйцур дарий ахь? Валлахи, Иорданехь нохчий дуьххьара 1902-чу шо чекхдолуш кхаьчна. Кхечу хьалха лелла уьш. Уьш церан туркойш Алвар олуш цхьа юрт ю. Эццехь Товсолт-Хьаьжа ву церан устаз. Уьш Воккха Хьаьжин тӀарикъат тӀехь бу схьабаьхкинчу берриге накъшбандийш. И Товсолт-Хьаьжас эццахь Алварехь юрт сецна а сецна, цхьа делегаци яийтина схьа. Вайн Иорданехь, Ӏарбийн махкахь Шам лаьтта хьолу цара, Шам лаьтта. Шам лаьтта вайна даха, вайна ховша паргӀато меттиг лаха аьлла, уьш бевллаш лелла, дуккха а лелла, тӀаьхьарий Заркъе а къастийна, юххехь хий хилла доьдуш. Хий хилла, доккха хий дара, суна дага догӀуш. Эццехь бисина-кх уьш, уьш Заркъехь соьца. Беной церах дӀакъаьстина бакъдерг аьлча. Уьш жимма тӀе хьоме баьхкина хила мега беной. Заркъе юьртахь цаьрца цхьа а бац. Заркъера Сухне воьдучу новкъа чу вуссу иштта цхьа Ӏаби боьра олу цунах, беной Ӏуьйна чу олу цунах, беной Ӏийна меттиг бу. Эццахь ши шо, кхо шо алсам хан яьккхина уьш, и хенахь туркойн Ӏедал хилла ду-кх, тӀехь дерг. Туркойн Ӏедалера пурба а даьккхина, Со Сувеле муха меттиг хир хьуна, суна дага а йогӀуш ю. Лекха хьаннаш, ножгӀенаш, дукха хьаннаш и лекхахь. Уьш шайн бена ма хьехьа хьуна, бена ламанаш, лам бу. Уьш шайн ламанаш тӀехь баха а Ӏемина, хьаннаш хӀуманаш йолуш, царна и зеркъе йовха а ю, тӀаккха ца езаш хилла царна. Уьш шаьш хӀокхахь бегӀийла хеттара, дегӀаш терва а хетта, метте баьхкина уьш. Уьш дуьххьара схьабаьхкинарш, церах тӀехьо а баьхкинарш, уьш зеркъе тӀаккха царна Ӏедало меттигаш еккъа. Юьрт йилла меттиг ю, чохь хӀусаме. ТӀаккха ен езо, и латта а делла, оккхал хӀара сан оккхал иштта. Аьлла, меттиг елла, уьш екъа йоьлчул тӀаьхьа кхаьчнарш, беной схьабаьхкина тӀаккха Сувеле. Иза беношций тӀехьо а баьхкинарш кхаьчна. Уьш беной бу дукхахберш схьабаьхкинарш Сувеле, цаьрций кхин бу, уьш беггеца 70 цӀа. Дуьххьара баьхкинарш хӀокху схьа. Дукха ма хилла. Уьш ца тӀехь баьхкинарш тӀехь. Амма дуьххьара нохчий кхаьчнарш, зеркъе дуьххьара кхаьчнарш, бегге 75 цӀа ду. Дуьххьара кхаьчнарш, 75 цӀа, церах беной бу, кхин бу. Царна тӀе кхин баьхкина, юьрта еккъачул тӀаьхьа кхин баьхкина, тӀаккха уьш схьабаьхкина, уьш суна билггал хац, амма 70 цӀа герга иштта ду, лоруш ду, Сувеле баьхкинарш дуьххьара схьа. Церах дукхахберш беной хилла, кхин тайпанаш бу, зандакъой бу, гилной бу, билттой бу, аьккхий бу. ТӀаккха сан кхоалгӀа хаттар хӀун хир дара? Шу кегий долчу дуьне муха дара? Ӏарбийн юккъахь шу дахар муха хилла? Хьажал, тхан дахар муха дара, кегий долуш, белхаш ма бацара, Ӏедал белхаш хӀумаш бацара дукха ден дӀаддара. Ӏедал, дахкинчу хенахь Ӏарбийн Ӏедал хӀоттийна дацара хӀокхахь. Туркойн Ӏедал тӀе долуш баьхкина бу. Уьш цхьаберш арме бахана, туркойн заманахь бахана, юха Ӏарбийн Ӏедал хӀоьттинчу хенахь бахана. Амма дукхахберш шайн меттигаш цара цхьанна, хӀинца дегӀашнах леладар эр ду аса, уьш 30 дунам, дунам 10 соти ю, 300 дунам хуьй, 300 соти хуьлу уьш тӀаккха. ХӀара цхьанна, хӀара цӀийнна 300 соти меттиг елла шен ен, тӀе кӀай ялта ден хӀума дан шайн баха. Туьрх бехаш бара, суна дага а догӀуш, тхан да, басо, биште, эса шисту бар, басери чохь хьайбаш дара. Говр хуьлура цхьаболчийн. Шайн меттиг аха а ваха, ен вуьйцу дукхахберш туьрх бехаш бара. ТӀаьхьа-тӀаьхьа тӀаккха Ӏедал белхаш хила болабели, арме баха болабели, тӀаккха Ӏедал хӀоьттича, Ӏарбийн Ӏедал хӀоьттича тӀаккха белха баха болабели, алапа оьцуш. Иштта хала дара-кх, Ӏарбий вуно хала хилла, схьабаьхкинчу Ӏарбий хӀокхехь, нохчий схьабаьхкинчу хенахь цхьа, хӀун аьлча, цхьа civilization. Я йоцуш, цхьа экхарой санна. Хьатта бусалба динна ваьш лело ламаз дан хаа ца хаьаш, цхьа дукха доьхна хьал хилла хӀокхехь. ТӀаккха цара юьртара араваьлларг аьтту хе вуьйш хилла, тӀера хӀума яккхархьама. Иштта мо халош хьегга. Вуно халош хьегга. Дуккха бала белла, Ӏарбаш байина нах бу дуккха нохчий байина. Салт олуш шуьйна дехьа хьа цхьа юьрта йоккха гарда ю-кх. Эццехь волу майор ХӀашимал Атаси олуш вара, тӀаьхьа цунах Сири президент хилла-кх. Сири президент хилла-кх ХӀашим Атаси. Иза Салт мухьафиз хилла. Мухьафиз, майор олу. Эцо нохчий йоккха бийсинчу цо цхьа молла ваийтина. Эцу молле гӀагӀо, эцу метте цхьа Ӏажмой, бусулбанаш бу бийсина Сувелехь. Царна гӀагӀо, царна ламаз дан Ӏамаде аьлла. Царна кӀирнах царна ламаз дан Ӏамаде вола аьлла. Веана дӀавахана, муха хийти хьуна, Ӏемийта царна хӀума аьлла. ТӀаккха цо аьлла, шен стага, делахь шайн ялх баттахь битахьарахь цаьрга аьлла. ТӀаккха, вай, ялх бутт беза царна Ӏама аьлла, Дела дуьхьа ца беза царна, шена беза цаьргара Ӏама аьлла. Уьш чӀогӀа бусалба бу, цаьрга шайра ца хаьаш ду. Нохчий дуьххьара Иордани баьццара цаьрга 24 Ӏелам стаг хилла. Дика деш Ӏелам нах бусалба. Иштта царна дика хаьаш ду дина, да, хаа, да, хаа, хаа, цаьрцул дика лелор. ХӀинца Сувеле юьрт яц. Иза тхуна бовза а бевзаш, аса гонахьара Ӏарбий цхьа маса стаг вара хӀокхе, цара нохчийн гӀагӀо эца юккъехь шайна исул дин хӀума Ӏамаде аьлла баьхкина тӀаккха, иштта, ну, дика хетта, хӀокху шайн цӀа хӀума дина хӀокху юккъе бехаш. Дуьххьара бохуш шайн къомо дин Ӏамо гӀо бохуш, нохчашкара Ӏамо гӀо аьлла баьхкийтина. Иштта хилла, хало хьегна, вуно хала хьегна, Зеркъе, Сувеле, 30 километр ю-кх Сувеле юккъехь, 30, 35. Церан машенаш хилла яц оцу хенахь, ворданаш дӀасалелаш хилла. Валлахь, ас дехьа, ас тхан нанас дуьйцура, Дала гечдойла, шаьш доьлхуш, ас боьрий чухула ворданаш тӀехь, къенаш, баккхий нах, зударий, бераш ворданаш тӀехь волуш, кегийрий дехьа-сехьа, иштта тоьпаш веси, иттан-виттий, Ӏалаш беш, иштта дӀасалелаш шаьш Саркъе, сухне ва, Сойле, Саркъе юккъе хьал. ТӀаьхьа-тӀаьхьа тӀаккха Ӏедал а хӀоьттина, юха полис хӀума а хилла, паргӀат даьлла. Цул тӀаьхьа бакъдерг аьлча, тхо Ӏарбаша ларан а лоруш, чӀогӀа ларан а лоруш нохчий. Нохчий тешаме бу, нохчий шаьш бен болх цӀена биш бу. Бохуш иштта баьхкина. ЦӀеллиг ца хӀинца, хӀокху таханлерчу дийнахь вон лелла, хӀума лачкъийна чу веллина стаг вац нохчийн юртарехь. Машалла. Алхьамдулиллах, дукха ниӀмат ду-кх ян. Нохчий иштта ма шайн яхь йолуш, къонахчалла йолуш, нахана нохчаша шайн пхьалгӀанаш хӀуманаш хилла церан, дечиг пхьар хилийла, аьшка пхьар хилийла, балхаш шаьш билла хилла цара. Аса гонахьа Ӏарбе багӀа а бохуш, шайн неӀ ян, коьр ян цаьрга нохчаша шен тан вуьсуш, нохчашца гӀуллакх дика ду бохуш, иштта хилла. ТӀаккха Сувелехь уьш йиртта, уьш маца баьхкина, 1905-чу шарахь схьабаьхкина. Сувеле. Шайн хӀокху цӀенош шума ян болабелла, тӀаккха юха Ӏа дукха чӀогӀа дара хьалха. Лайнаш дохкар, даккхий лайнаш дохкар, догӀанаш хуьлура. Уьш Ӏа шийла тӀе а деана, сихо уьш дӀадехьахь, цхьа хьехаш йолуш меттиг ю-кх, цхьа мазрот мир хьая аса. Эццахь бахана, эццахь Ӏа а даьккхина, Ӏа а теккха эццахь. Юха дӀасайолуш, юха баьхкина шайн маьждиг а дина, кешнийн меттиг а тийсина, шайн чухьа хӀусам йина, кечбелла чу баха хевшина-кх уьш. Цул тӀаьхьа иштта тӀаккха и берг и юьйш еза, суьрх долабелла ду, кхин гӀуллакх хилла дац цхьанне а. ТӀаьхьа-тӀаьхьа и меттиг дуьххьара шен цӀийнан да, цуьнан цхьаъ, шиъ, кхоъ, диъ бер ду, цо ша ен йоьш и меттиг тоьаш яра. Шен ялта тӀе, кхин хӀумаш ен, шен яа хӀума ен. ТӀаккха тӀаьхьа и бераш даккхий хилийта, цуьнан доьзал, цуьнан сов веза, тӀаккха меттиг сатоъ йолаелли. ТӀаккха зударий белха эх болабелли, армех а боьзара, кхин белха а боьлхура. Иштта дара-кх и. Яъни дика халонаш лайна-кх аша? Дера хьоьга, вон халонаш ма хьоьга. ХӀинца и метте Ӏайби, нохчий, иза новкъахь, Зеркъий бу иза новкъахь. 11 стаг вен вийна, нохчий байина меттиг ю бохуш, Ӏарбий цӀе йолуш. ХӀинца и юха меттиг эццалуш. Хьегга, вон хьегга. Нохчий 1907-чу шарахь, гонахьара Ӏарбий Бани Ӏаббад долу церан. Уьш гулбелла нохчий байа чу хаьхкина уьш. ХӀунда баьхкина? Нохчийн хи ду хӀокху меттехь, паргӀат хи ду, кхин хилкхина нах хилла бац. Амма иза хи тӀе шайн Ӏарбий шайн уьстагӀ чуьра хи мало дӀаса бохуш хилла. ТӀаккха иза цхьа хи тӀе яхана, нохчийн хьалха зударий ма хуьлу берриге хи дохкуш кхоьхьуш берш. Эцу хи тӀе яхана, и Ӏуьйра веана, и Ӏо дӀаса цхьа зудчо вистхилла хӀума дина цо нохчийн яна. ТӀаккха нохчий топ теха вийна. ТӀаккха уьш гулбелла, нохчашна чу хаьхкина, 1907-чу шарахь. Амма уьш эша а эшна, церах дуккха а бала а белла, бойдда чекхбевлла, уьш дукха хилла, уьш шорта хилла, дуккха а нах хилла, 1000 хилла хир ву. Нохчашна эцу хенахь ворхӀ топ бен хилла яц. Оха чохь Сувелехь. Ларийна бац нохчий, тӀемалой ма бай нохчий, ма хьегна. Дера хьегга, халош ма хьегга, тӀехь, амма хӀинца, алхьамдулиллах, паргӀат ду, хӀинца сан лулахой, хӀинца оха сан лулахой берриг Ӏарбий бу. Валлахь, цара со лара а ма лору, гергарло лела дуьйна хаза, суна хьашт хилла, суна гӀо да ма боху. ХӀинца паргӀат ду, алхьамдулиллах. Алхьамдулиллах. Яъни хӀинца шу дахар кхин атта ду-кх хьалхачул? Дера, хӀинца, адам, хӀинца Ӏедал ду. ХӀинца Ӏедал, хӀун, молет ца магуьйту, хьалха Ӏедал дацара тӀехь. Ӏедал доцу дела нах шайн луъург диш хилла. ХӀинца Ӏедал ду, хӀинца ца вай Ӏедал ю, полици ю, Ӏедал ду. Амма хӀинца иштта дац тхуна, юкъа дойраш дац, хӀума яц, цхьаллиг цхьа хӀума дац, чу хьин. Алхьамдулиллах. Кхин цхьаьний бехаш ду, хӀинца дукха хирга, ара Сувеле хӀинца, кхин мел кӀезиге 200 000 адам хир ду хӀокху юьртахь. Церах нохчий дукха ма бац, кӀеззиг бу. БаьӀнах цхьаъ-шиъ велла кхин ма бац. ТӀаккха. ХӀара хаттар дара сан хаза хьоьга хатта лууш. Мотт, гӀиллакхаш дика Ӏалашдан хӀун дийр дара вай хьан хетарехь? Адам, аса соьга цхьа масса шо хьалха Грозный телевизоро хабар даийтинера. Шайн цхьана минотехь яккхий видео яийтахьарахь, аша нохчийн мотт муха Ӏалашбина? Ас цаьрга аьлларг, оха мотт Ӏалаш ма хеза, къахьегна а дац, оха цӀахь тхайн бераш нохчийн мотт буьйцу. ТӀаккха ша Ӏалашло-кх. И ду-кх иза мотт Ӏалашбарра. Мотт гӀелбелла бохуш цуьнга шего а яц. Ӏаьрбийн дукха етта, дукха юкъадетта доладелла. ХӀинца аса, хӀинца хӀара нохчашка дӀадуьйцуш долу дела, цхьа Ӏаьрбийзош юкъа ца кхетуьйтуш, ца олуш, аса цӀена дийца гӀерташ ву со. Амма иштта нагахь бахаме хӀума хабар дуьйцуш, дукха деш, дукха долу. ЦӀерий ду, ДегӀастанахь ду, Ӏаьрбийза цхьа, хӀара цхьа вахана, ДегӀастанахь вахана, иштта хьожа Ӏаш. Аьлла, вай, аша шу Ӏаьрбий деш, юкъа детта аша дукха аьлла. Цо бахара боху, валлахӀи, аша и русский мотт буьйцу нагахь деш, нохчий деш юкъа детта аша аьлла. Иштта, алхьамдулиллахӀ, тхо мотт бакъдерг аьлча гӀелбелла. ХӀинца тхо юьртахь чергсий бу. Нохчий бу. Чергсий, нохчий баьхкина хӀокху кхо шо даьллачу 1908-чу шарахь чергсий баьхкина нохчий кӀеззиг бу. Уьш церан шайн дӀане хьахора, малхбузе хьахора шайн хӀусамаш хӀоттийна уьш баха хевшина, хӀинца а болуш бу уьш. Цаьрга хьаьжчи, вай цара шайн мотт бисбина буьйцу стаг ван, къам белла нах хуьлу, вовшашка Ӏаьрбий бен бийцина ца буьйцу. Нохчашка хӀинца а вон хьал дац, алхьамдулиллахӀ, нохчашка буьйцуш бу, цӀахь буьйцуш бу, арахь буьйцуш бу. ХӀинца иштта дӀагӀахь бовр болуш бу. ЧӀагӀдан дезаш ду кхунах хӀинца. Аса цхьана шарахь суна цхьа абат жайнаш деллера. Аса уьш цӀа а деана, дуккха а декъа а декъа, аса хӀинца соьгахь со 30 церах дисина ду. Аса уьш хӀинца дойр дац, аса цхьа класс еллахь, Ӏамо, аса шуна лур дара. Бадрия, юкъа вайн Бадрия Муслим. Дела реза хила цунна, цо, да, Сако диване хьесбеттехь гулбеш хезна нохчийн мотт Ӏамийна говза ю и. Дуккха къахьийгира со, хӀинца и йоккха хилла леллац. ГӀерташ ду хӀинца и цкъа, ДегӀастанара вийхара оха, церан Ӏеда де, нохчийн Ӏеда де вийхара оха, иштта цхьаъ ваийтахьара, хӀо беттехь со школа йиллина, мотт Ӏамош хӀума дийр дара аьлла. ДегӀастанара веана цхьаъ вара. Цо ван бохуш дуккха Ӏамош бераш, кегий баккхийчу гулбеш, деша дукха дерг, деша а, язда а Ӏамош. ХӀинца суна нохчийн мотт дика хаьа, деша яздеш хилча а дукха атта, деша ма доьшу ас. Те шер да. Ас хала вахар. Цхьаболчарна вуно дика Ӏама а дина. Деша, язда. Мотт Ӏалашбахь Ӏалашлур бу-кх. Бакъ ду. ЦӀехь бийцар бен цуьнан Ӏалашбан хӀума дац-кх. Дера ду. Бийцахь Ӏалашбан, ца бийцахь бовр бу. И бу-кх и Ӏалашбан яккхий ма бац-кх. ТӀаккха аса кхин цхьа хӀума элира цаьрга, аса, ой, оха хӀокхунах буьйцуш болу нохчийн мотт, мел кӀеззиг 200, 500 шо хьалха вайн наха, вайн дайша бийцина мотт бу. Суна сайн дегара Ӏемина, цунна шен дегара, цунна шен кхаа деа дигачи, кхин дуккха а хир ю, эзарнаш хила а хир талур ду, амма билггала 200, 500, 300 шо хьалха нохчаша цӀена бийцина мотт бу хӀокху оха буьйцуш берг аьлла, тхан дайша схьабеара. Мел хаза хӀума ду и хазчи а, хӀинцалц аша Ӏалашбеш бу бохуш Иорданехь хӀара мотт. Муха? Хаза ду-кх аша, шу хазчи аша хӀара мотт Ӏалашбеш Иорданехь. Дера ду, дера ду, атта дац ма, цунда хӀинца школехь бийца безаш Ӏаьрбийн мотт хаьаш ца хилча, арахь хилча, гӀуллакх ца хуьлу. ТӀаккха цхьаболчара цӀахь дукха тергаш ца йоккху цунна дукха, эхьамет ца йоккху цунна и Ӏалашбан гӀерташ. Те вон дац, кхечу къомашка хьаьжча, хӀинца курцей, масалан, болуш боху. Царна а ца хаьа шайн мотт бисбина, берриге а бисбина. Чергазаша хӀинца цхьа школа йиллина, Амир Хьамза мадраса ю-кх церан. Эццахь молланаш а баьлла, Ӏамо гӀерташ, шайн бераш юха Ӏамо гӀерташ, деша Ӏамо гӀерташ дуккха а хьоьгуш бу. Дуьххьара байа а байина, ца буьйцу цара цӀахь. ХӀинца сайн метта доттагӀий бу сан, баккхий хилла нах бу, вовшашка буьйцу царах, дас берашка, вовшашка Ӏаьрбийн мотт буьйцу цара. Ӏаьрбийн мотт буьйцу. ЦӀахь хӀума дера вайн нохчий, алхьамдулиллахӀ, цӀахь массара а буьйцуш берг нохчийн мотт бу, эте дешнаш бу хуьлу юкъадетташ. Мотт Ӏалашбан и бен дац-кх вай дийр. И ду-кх вай, сон, и ду-кх. ХӀинца тхан цхьа группа ю, нохчийн мотт олуш. Эццигахь Иорданера нах бу, ДегӀастанаш бу, вовшашка цхьа дешнаш керла дохуш, дешнаш деш. Ас цхьа ала хьоьхура, Иорданехь болу нохчий 95% муххале а Нажи-Юрт районера бу. Нажи-Юрти? Нажи-Юрт районера бу. Нохч-махкахой бу. Нохч-махкахой. Иорданехь болу нохчаша буьйцуш болу мотт берриг цхьаъ бу. Кхин суна хаьа, шоккхехь цхьа цӀа ду, цуьнан Дала гечдойла, Ахьмад-Хьаьжа олуш вара, цуьнан ши кӀант вара, шоьтара бу. Иштта кхин Курсалера, ткъа ша, и Курсала ю-кх, и шера ю-кх, Курсала ю-кх, ша вар ю-кх, нохчийн махкара ю. ТӀаккха цундела вай Иорданехь болу нах буьйцу мотт берриге дешнаш цхьатерра цхьаъ ду. И аьтто хилла. Сухнехь хила, я Сувелехь хила, я Заркъехь хила. Цхьатерра бу-кх буй? Сухнехь берш аьккхий бу. Церан дешнаш жима хийцало. Хийцало. Амма цара, церан дукхахберш церниг вай буьйцу мотт тӀебирзина. Шайн аьккхийниг бисбина. Хаам хаьа царна, цхьаболчарна, баккхийчарна хаьа шайн мотт. Шайн мотт аьлчи, мотт-м цхьаъ бу. Дешнаш хийцало, дика дешнаш хийцалуш хуьлу-кх церан. Амма Заркъе, Сухне, Заркъе, ара, Сувелехь берш мотт цхьаъ бу. ТӀаккха тохара Нохчийчуьра хӀумма хезирий шуна, цара хьал муха ду аьлчи, цӀахь берш муха бу, са ца гатдора аш? Цигара хьабеанчара хӀун дуьйцура? Айва, суна нохчий бохийна бахийна болуш, бохийна болуш цхьаллиг ца хаьа, шу ма дацара. И нохчий бохийначул тӀаьхьа совет Ӏедало дукха чӀогӀа дӀалачкъийна тӀера гӀуллакх дуьненах, ца хаьа уьш. Иза тхан деваша шейх Ӏабдул-Хьамид, Дала гечдойла. Иза оккхехьа воккха хьажий тӀарикъат устаз и вара-кх тӀаьхьарниг. И цо и хаа а хиъна, Ӏабдалла вара-кх паччахь оцу хенахь, хӀокху паччахь Ӏабдаллин ден ден да. Ден да. Цара баха а бахана, цуьнга ала а аьлла. Цуьнга ала а аьлла, тхан нах иштта бохийна аьлла. ТӀаккха цара оцу ЮН-е дӀаса хабар делла дӀаса. Цхьа нах даьккхина, хӀокху болу нохчийн нах даьккхира церан, нохчий бохийна, суьргана бина, Сибре хила, кхехьа бахийцара. Цул тӀаьхьа цунна хезча цхьаллиг цхьа хӀума дацара. Юха уьш 1957-чу шарахь, юха цӀа бахка болабелла. Цхьа радио яра, цхьа радио, таьжжа а йолуш, исраъ джунуби дара а ца дуьхьара и хабар. Нохчех дуьйцуш, лоьхар ваха, леха а лоьхар, карайора цунна нагахь. ХӀинца тахана хӀокху цӀа кхаьчча, цӀа кхаьчча, уьш дӀа чу берзийна бевлла. ХӀинца хӀокхул кхана баьхкина, тахана баьхкина, иштта, и тӀе белла боху нах, иштта буьйцура-кх цо. ХӀокхул цӀа, фамили цӀа кхаьчча, царна чу берзийна, царна цӀа хӀоттийна, чу берзийна, паргӀат баьхна бохуш. Иштта дуьйцура, иштта хезна долу дерг, тӀаккха цул тӀаьхьа Сурия, Иорданехь Россия посольство яцара, Сирехь яра. Дуьххьара Ӏусман ТӀаш олуш вара цхьа Ӏайткъало. Иза 64-чу шарахь вахара аьлла хета суна. И вара дуьххьара ваханарг. Сире вахана, цуьнгара цхьа бакъо яккха а яьккхина, шайна ваха. И вахара шолгӀа, 1966-чу шарахь, Дала гечдойла царна, Амин вено, СаӀид вено, и шиъ вахара. ТӀаккха царна тӀаьхьа 1968-чу шарахь, 68-чу шарахь, тхан воккхаволчу Ӏабдул-ЛатӀиф, Дала гечдойла, шен доьзал а эцна, шен машенца и вахара. ТӀаккха дӀахецадира. Хабарш хезира-кх шуна цигара? Хезира дера, тӀаккха цунна кехаташ догӀу, дуьххьара цунна догӀу кехаташ цаьргара, хӀара нохчийн, Ӏарбийн хьарпаш яздой догӀура. Цул тӀаьхьа латин дадвала дели. Латин яздеш, уьш ша хаьара вай деша дера. ТӀаккха цул тӀаьхьа и хийцадани уьш, тӀаккха слави, Россия дешнаш. Хийцабели мотт тӀаккха. Дера догӀура, кехаташ догӀура, дӀа а дахьуьйтура. ТӀаккха хӀинца цхьаъ ваха лиъчи, дӀоге цара гергарчаьрга хабар а дахьуьйтура, цара веха а вехе, бакъвелла вара ваха. Тхуна эццара цхьаъ схьавалийна, аса дуккха а лелийна а гӀорта тхан гергара нах. Схьабаьхка, царна бакъо яккха, оккхе цхьа КГБ олу Россия, мухабарате а веза, эццара хьанех-минех схьа чу вогӀур волуш, цуьнан ваха, чу ван бакъо еза тхуна оле, и чу ваийта бакъо йоккхуш, иштта дӀоге хьуй. Иштта хало дара хӀинца ма, эцу посольстве а веза, виза а йоккхе. ДӀавеза. Амма хӀинца кхеллинарг хӀун ду? Оха даиман доьхуш ду цара нохчаш дерг, и атта хьара бохуш. 12 де, ши кӀира даланза виза ца ло. Цхьана беттал тӀех ца ло. Цхьана беттал турист виза ло. Цул тӀех ца ло. Цунах дукха хан яйна, цхьаццанхьа шен гергара стаг велла, эцу ваха гӀоьртина, кеччех тезете ваха гӀоьртина, ши кӀира даьлча бен виза ца ло, тӀаккха массо а чекхдолий хуьлу. И бехира оха, валлахӀи, оха иза Рамзан паччахье кхачор дац те аьлла, иштта хабар ма яккхий хьийза нахано, баьхкинчу нахе. Тайн Ӏедале ма баьххара, сихо Ӏедалций, иштта паргӀат даккха вац хьара. Дукха се, иштта Ӏедал, дукха сера Ӏедал. Царна догӀма дац, вайна хийцалац кхин. Те, со вара хӀуза вахана ДегӀастана. ХӀинца а Дала хӀокху баста ваха дагахь ву, паргӀатонна некъ хилахь вен ваха. Иншаллах. Иштта ду, кхаш ду, тхан паргӀат ду хӀинца, паргӀат ду, алхьамдулиллах. Бахам тӀаьхь-тӀаьхьа хала хуьлуш дера, массо дуьнен тӀехь хуьлуш бу хала. Бан белхаш хӀуманаш хала хуьлуш ю тӀаьхь-тӀаьхьа, адамаш сов долуш ду. ХӀинца, алхьамдулиллах, вай нах, нохчий, бехаш бу кхаш ду. Алхьамдулиллах. Мо хьал дац Дала мукъалахь. Кхин паргӀат делахь дика хир дара. Иншаллах, кхин паргӀат дер ду вай. ДӀабаха лаьаш берш бу, кхелхина дӀабаха лаьаш берш бу. ТӀаккха уьш атта тӀе ца оьцу Россин Ӏедало. ТӀе ца оьцу, чохь хьан бакъо ца ло, паспорт ца ло. ХӀинца цхьабаьхкина нохчий уьш, хӀинца Россин Ӏедал ду-кх нохчий. Россин Ӏедал чуьра цхьабаьхкина нах бу-кх уьш, дукха цхьа дайза басса. ТӀаккха тхо тайна ма лиъна юха даха хьакъ долуш хила дезаш дара-кх. Ду. Баха лаьаш нах дер бу, баха ца лаьаш берш бу. Иштта ду-кх. Алхьамдулиллах, вон хьал дац, Ӏаш ду тхо. ТӀаккха Иорданехь Исраил дуьхьал тӀом баьлча, тӀаккха царна юкъахь нохчий барий оцу тӀомехь? Дер бара. Бара? Дер бара, армехь дукха нах бара вай. Армехь дукха нах бара. Бала белла вай оцу. ГӀезот хила кегийрий бу вай оцу, масала. Дуьххьара 48-гӀа шарахь белла и тӀом. Окхахь церан цхьа ИбрахӀим Асандар бохуш цхьа воккха стаг вара, цу хенахь вара кхин 70 шарна тӀехваьлла. Ша тӀом бан вахаваьлла, къар ца велла. Шен топ эцна вахара, ша топ эцна вахара волчу цара, хӀа, топ, оха лур ю хьуна топ аьлла, и вахана дагадогӀу суна. Иза цара иштта воккха стаг вара, цара иштта хаза хьаста лела а вина, цӀа валийра кхиара. ХӀан, илла тӀом бан вахара, гӀезоте ваха лаьа шена хьаьжа. Дер белла, эцна дика кегийрий ма белла, тӀом ма бина. ГӀарбевлла ма бара тӀемехь, къонахалла йолуш, тӀом бан хиъаш. Дала гӀазот къобал. Идрис Султан бохуш цхьаъ вара. Воккха цхьа, и вара, воккха забыт вара. Полковник олу-кх цара, старший сержант. Иза белхалца цхьана меттехь хилла шен арми йолуш. Цаьрга шайн командирчерга юхавала, юхавала бохуш, ша тоьлам баьккхина Ӏаш вогӀу меттехь шена зело, ша ца волу юха бохуш, къар ца луш, юха ца волуш Ӏийна-кх. Дуккха а цех. ГӀараваьлла Идрис Султан, эца, Лид Рамла олуш ши юрт яхаш юххехь Палестинехь. Церан дуьхьал схьабаьхкинчу баккхий нахана хаьара, цара олуш, Лид Рамла Турпал Идрис вуй бохуш, кхетта а хӀоьтту цара. ВаллахӀи, дер дина, тӀом ма бина, хӀума ледара ма ца Ӏийна. ХӀокху махкахь диканна, вонна дакъа лоцуш ду-кх тхо. Тхо мехкан нах ду-кх тхо хӀинца. Дика хин тӀе дечий, цуьнан дакъа ма лоцу, вониг тӀе дечий, дакъа ма лоцу. Хьалха довла ма гӀерта. АлхьамдулиллахӀ. Нохчийн гӀазот Дала къобалдойла Исраилехь. Амин, амин. Дер дина. ТӀаккха сан тӀаьхьарий хаттар дара хьайга хатта лууш. Кегий нахана дӀакхайкхо хӀумма а хир дарий хьан? ВаллахӀи, Адам, кегий нахе дӀакхайкхо уггар коьртаниг шаьш бусалбанаш хилар ма дицде, шаьш нохчий хилар ма дицде, нохчийн мотт ма бицбе, нохчийн яхь, юьхь, Ӏадат, гӀиллакх, нохчий башха нах бу. Нохчий дуьнен тӀехь нахехь доцучу куьцах къонахчалла, яхь, юьхь, Ӏадаташ башха ду вай. ЧӀогӀа дика ду. Ма хуьллу уьш хьалха вайн дайша ма леладара дара, уьш лелалур дац хӀинца, лелалур дац хӀинца. Уьш хӀун ду ца хаьаш берш бу. Тхо санна баккхийчарна хаарх, кегийчарна хӀун ду ца хаьа. Амма баккхийчарна цхьа декхар, баккхийчеран декхар ду, и кегийчарна хаийтар и хӀуманаш. Цара дийца а деза нохчийн Ӏадаташ, нохчийн хӀуманаш, дерриг цара довзийта дезаш ду-кх. Шайн дай муха хилла хаийта дезаш ду баккхийчара кегийчарна, кегийчара Ӏалашдан дезаш ду шайн тӀехь бохучара дӀадар. Бусалба дин Ӏалашдар, мотт Ӏалашбар, шаьш нохчий хилар ца йисдар. И ду-кх кегийрашка тхуна дезаш дерг. ИншааллахӀ, кегийраш хӀара видеога хьаьжча, цара кхин ду, тӀаккха кхин ду, тхуна кхин цхьаъ эр ду ас. И шаьш бехаш болчу мехках, тхо махках дехаш ду тхо. ХӀокху махках хилла гӀуллакх Ӏарбаш санна тӀелаьцна а деза, тӀом белахь тӀом бан беза. Дикачех дакъа а лаца деза, вочех дакъа а лаца деза. ХӀокху юкъахь, хӀокху махкахь мел ду, хӀокхерах цхьа дакъа ду-кх тхо. ХӀокхеран тӀедеанарг тхуна тӀедогӀуш ду. Дела реза хуьлда хьуна, хӀара интервью эцна вайгара чӀогӀа пайда а бели, хазахийти самукъа а дели вайна. Иншалла, Дала мукъ лахь. Иншалла, хӀара интервью интернет чу кхоссина, кегий нахана цхьа хӀума Ӏемар дара-кх. Дела реза хуьлда хьуна чӀогӀа, самукъа даккхийхьа вайн. Дела реза хуьлда шуна, баркалла шуна, Дела реза хуьлда шуна.